Peter, hay bomberos en camino y encontré una escalera de incendios que me lleva... MJ, quédate. No quiero tener que rescatarte también. Peter, no seas loco, espera la ayuda. ¡May! ¡May! ¡Aquí! ¡Estamos aquí! Tía May. Bien, te tengo. ¡Espera! Tía May, ¿estás bien? ¡Ve a la ventana! ¡Demasiado lejos! ¡Aguanten! ¡Solo prepárense! ¡Vamos, estúpido pedazo de... ¡Vamos, May! ¡Te tengo! ¡Santo cielo! ¡Vete! ¡Vete! ¡Miles! ¡Vamos! ¡Te tenemos! ¡Te tenemos! Tell me again, what did you see? Just in my apartment, right over there, second floor, and there's some. I just heard a loud noise. ¿May está bien? Todos están a salvo. MJ, si no fuera por ti, Miles, pude haber... Muerto. Igual que yo en las 1000 veces que me salvaste. Seguro aún te debo unas cuantas. Eso me agrada. Oye... Siento haber arruinado las cosas. Es solo que... Es difícil ser la que siempre hay que rescatar, ¿sabes? A veces quiero ser yo la salvadora. Siento haberte hecho sentir que no podías. ¿Aún somos compañeros? Siempre. Hey, no sabía si te gustaba con burbujas, o el de primavera, o el de montaña. Así que traje uno de cada uno. ¿Interrumpo? No. MJ, la señorita Watson y yo hablábamos de estrategia. ¿Estrategia? Claro. La ciudad está en peligro. Nos necesita. Toda nuestra ayuda. Bien, adelante, entrenador. Bien. Divide y conquistarás. Señorita Watson, necesitamos un antisuero para el aliento del diablo. Oscorp está desarrollando algo, pero no hay forma de mantenerlo a salvo de Octavius y Lee. Hay que encontrar la cura y protegerla. Seguiré algunas pistas. Miles, serás mis ojos y mis oídos en Fist. Si algo sale mal, llámame. Hay que mantener ese lugar y a su gente a salvo. Bien, yo me encargo. ¿Qué harás tú? Una banda de locos disfrazados está destruyendo la ciudad parte por parte. Es hora de devolverles el favor. De acuerdo. Oye, espera. ¿Cómo te llamo? Quiero decir, ¿tienes un teléfono en tu bolsillo? ¿O algo como eso? La señorita Watson te dará mi número. Buena suerte, equipo. ¿Tienes un número? ¿Eres novia de Spider-Man? Eso sería genial si... Vamos, Sherlock. Muéstrame lo que conseguiste en el banquete acuático.
ciudad se siente un poco más bajo control. Miles vigila a Fist, MJ busca la cura del aliento del diablo. Es hora de que yo encuentre a Otto y detenga lo que sea que haya planeado. Yuri, hay que empezar a rastrear a los chicos grandes. ¿Aún no hay pistas sobre Octavius? No, nada. Los forenses no pueden revisar Times Square. Todos están enfermos, menos el becario. Puede que sea capaz de averiguar algo. Le diré qué encuentro. ¿Sabes lo que me gusta de ti, muchacho? Siempre te superas. Vaya, gracias, espeluznante acechador. Puedes llamarme Taskmaster. ¿Por qué siempre me dejas tareas? ¡Es bastante molesto! Hay un grupo de mercenarios cometiendo crímenes por toda la ciudad. De casualidad, estos mercenarios no son tuyos, ¿verdad? No, solo sé que les pagan bien por su trabajo. A menos que los detengas, claro. ¿Qué esperas obtener? Puedo ver y aprender. ¡Qué susto más grande! Spider-Man, ¿viniste a ayudar? Pensé que podría necesitarla. No tienes ni idea. Nunca había visto nada como el aliento del diablo. Los forenses están muy impresionados. Las noticias dicen que aquí liberó Otto el aliento del diablo. Seguro dejó residuos que puedo rastrear. Hay residuos en este letrero. Tal vez pueda aislarlos. Secuencia rica en AT. Esto parece prometedor.
El CPF-1 modificado de Oscorp. El aliento del diablo. Debería poder rastrear la ruta de dispersión. El rastro va en varias direcciones. Debo hallar la correcta. El rastro de vapor sube por ese edificio. El rastro salta entre estos edificios. El rastro lleva a esos conductos. ¿Qué hacía Otto allá arriba? Debe haber una puerta o escotilla por aquí. Pero qué deprimente. A ver cómo enciendo la luz. Se haga la luz. ¿Otto usaba esto como campo de pruebas? La fuga de la prisión habría sido la coartada perfecta para mudarse. Martin Lee. No puedo creer que sea el mismo hombre que conocí en Fist. Parece que Otto grabó mensajes para su equipo. Ay, Martin. Estas últimas semanas, cuando comprendí que tu objetivo era Osborn, estaba triste y sorprendido. Pero a medida que la situación evolucionaba ante mis ojos, me sentí inspirado. Tú tomaste las decisiones audaces con las que siempre soñé, Martin, y lo hiciste sin dudarlo. Me siento honrado de unirme a ti en este camino hacia la verdadera justicia. Otto está bajo control de su propia rabia y la interfaz neural la intensifica, pero su odio es genuino. Destruirá toda la ciudad para acabar con Norman. Siento que no puedo dar la vuelta sin ver su rostro. Sonríe para las cámaras, se llena de galardones y mantiene firme su bota presionando mi cuello. ¿Por qué nadie más es capaz de ver lo egoísta que es, lo imprudente, lo malvado? Si tan solo vieran al Norman que conozco, el hombre detrás de la máscara. Otto ha estado estudiando los puntos débiles de la tecnología de Sable. El buen Rhino, mi segundo ruso favorito. Otto desarrolló un corrosivo para liberar a Rhino de su traje. Una cierta agencia gubernamental pasó años intentándolo y no lo consiguió. A él solo le tomó unos días. Alexei, he seguido tu carrera con gran interés. El mundo te ve como un imbécil, pero yo veo a un guerrero con el corazón de un poeta. Sé que deseas liberarte del traje de batalla en el que estás encerrado. Ayúdame a conseguir mis objetivos y la libertad será tuya. Mac Gargan, alias Scorpion, alias Loco Cabeza de Chorlito. Es raro que admita esto, señor Gargan. Pagar sus deudas fue más difícil de lo que esperaba. Estaba atrasado con algunas personas exigentes. Pero una vez que el trabajo de la reserva esté terminado, sus obligaciones financieras también quedarán saldadas. Otto Octavius puede ser muy persuasivo. Ah, Voltur. Me he enfrentado a él más veces que a cualquier otro. La fuente de energía para las alas de Voltur le dio cáncer de columna.
Y Otto está desarrollando un tratamiento experimental para salvarlo. Adrian, qué amarga ironía es que tus alas milagrosas hayan causado tales horrores en tu cuerpo. Afortunadamente, ahora trabajas para mí. Cuando nuestro trabajo esté terminado, el tratamiento que desarrollé te sanará. Vivirás por muchos años más, amigo mío. Electro. A ese se le cruzaron los cables. Max, cuando me contaste tu sueño por primera vez, te creí loco. ¿Energía pura? Pero a medida que profundicé en el problema, descubrí la forma de que ambos obtengamos lo que deseamos. Te prometo que cuando terminemos, serás energía pura. O casi lo serás, la diferencia será irrelevante. ¿Qué es esto? Otto debió usar este mapa para hacer un plan, pero está en blanco, a menos que haya algo más aquí. ¿Un foco UV? No pasó nada. Esa lámpara debe encenderse. Aquí vamos. El gran sueño de Electro es convertirse en energía pura. Doc consiguió modificar su arnés para acercarse un poco más a ese objetivo. Marcas ocultas. Otto encargó a los villanos que destruyan las propiedades de Oscorp por toda la ciudad. Intenta desarmar el imperio de Norman poco a poco. Scorpion debe estar tratando de envenenar la reserva de la ciudad. Otra propiedad de Oscorp. Parece que la última etapa del plan es un ataque directo a Oscorp. Y probablemente a Norman. Rhino va tras las propiedades de la costa de Oscorp. Electro desactiva las plantas de energía de Oscorp. Tiene sentido. ¿Qué hace Vulture en Times Square? Debo mantener la guardia. Lee va tras el antisuero del aliento del diablo, usando algo llamado Icarus. Icarus, ¿es esto? Hola, Spider-Man. No nos hemos presentado adecuadamente. Soy... Otto Octavius. No hay ningún Icarus, ¿cierto? No. Martin no necesita ayuda para asegurar el antisuero. Icarus era una trampa para ponerte en posición. ¿En posición? ¡Te llevo! Es tan revitalizante trabajar para un hombre como Octavius. Tiene un plan B para el plan B. ¡Oye! Pete, ¿estás bien? ¿Qué ocurre? ¡El tráfico! ¡Escucha! Lee está buscando el antisuero. Hay que encontrar el laboratorio de aliento del diablo antes que él. Estoy en ello.
¡Genial! ¡Bien! ¡Hablamos luego, MJ! ¿Falló la trampa? Lo ablandó. Es hora del plan B. Trabajar en equipo es hermoso, ¿no? Te ayuda a lograr esas metas inalcanzables, como matar a Spider-Man. Eso fue casi reconfortante, Electro. Realmente creciste en prisión, ¿no? Apenas si lo sentí. Fallaste y ahora seguro entraste en shock. Funcionó. Ya puedo acercarme más. Debo utilizar mis telarañas con el transformador. ¡No, Vulture! ¡Adelante! ¡Hola, Adrian! ¡Soy yo, Spider-Man! ¿Qué estás balbuceando? Nadie entiende mis chistes. ¡Nuestra disputa termina esta noche! ¿Disputa? Pensé que jugábamos y nos divertíamos. Vaya, malinterpreté esta relación. ¡Solo fue suerte! Es hora de hacer daño. ¡Spider-Man! ¡Debo acabar contigo! ¿Entendiste? ¿Entendiste mi broma? Estoy tan feliz que casi podría dejar de pelear. ¡Casi! Tengo que admitirlo. Me agradaban más cuando trabajaban solos. Es increíble lo que el trabajo en equipo puede lograr, ¿no? La energía de la juventud, la sabiduría de la experiencia, buena pareja. Como agua y aceite, claro. No tiene ninguna oportunidad. De nuevo, odio ser pesimista, pero no creo que ustedes estén evaluando muy bien esta situación. No volverás a hacer eso. ¡Mierda! ¡Siéntome! ¡Hazlo otra vez, Spider! Parece que eso dolió. Necesito que baje la guardia primero.
Está incapacitado. Es mi oportunidad. ¡Te atraparé a la próxima! Uno menos, falta otro. ¿Cuántas veces hemos bailado este tango, Adrian? ¿10 veces? ¿20? ¡Más de las que quisiera! ¡Esta noche será la última! ¡Solo fue suerte! Tengo que acercarme e intentar acabar con él. ¿Qué ocurre? Ya acabé con Electro. Spider-Man, ¿verdad? Si realmente te importara esta ciudad, me ayudarías a desenmascarar al criminal que es Osborn. ¿Cómo? ¿Matando a inocentes? Habría restablecido el orden. Estás enfermo. Necesitas ayuda. Tengo toda la que necesito. Y no pararemos hasta que Norman reciba lo que se merece. Odio cuando se unen. Solo necesito recuperar el aliento. Ay, ¿qué hora? ¡Oh, no! Tengo que avisarle a Yuri. Yuri, Vulture y Electro cayeron. Quedan 4. Lo vi. También noté que explotó un tejado en Times Square. ¿No tiene algo que ver con eso, sí? Nada se te escapa. Fue el campo de pruebas de Octavius. Está usando a los villanos para derrumbar Oscorp. Vulture y Electro atacaban plantas de energía. Scorpion va por las reservas de agua. No sé bien de Rhino. Algo cerca de la costa. Es suficiente para empezar. Supongo que vas tras Scorpion, ¿no? Sí, la ciudad está al límite. Si perdemos el agua limpia, no habrá vuelta atrás. Te aviso cuando haya progreso. Parece un buen plan.